Hey, yazi into ufuna uqwalaselwa guys. Ezazmenqe manje ziqhubeka zazikuta zoMr Delivery. Andiyani baba bhobhoyi bazama overtake driver na because hey bayayiqhuba inyoso apha endleleni. Ukwesa deliveries nasekasi ezazmenqe kodwa bonke abathafatso basipana pha abahlala phikasi. Once kubetha unani azibona gqitha one by one apha nyi ngathi zibike mice. And iyafuna uqwalaselwa nehygiene futhi kwabathafatso. Uyazi ufike bete uhambu esasilamba sinqongo si1 kushushu kubanda kunetha. Phezulu koba kakade i-relationship yabo ne-roll on ihleli ngekho stable. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Yo Ziyayqhuba intsente ezazmenqe. Ezanonsense ezikuta zenzele usuka ka-KFC uyotsho ku-point B. U-streetwise 2 afike engekabandi. Akho nto ziyifuna afike zihamba ngo-60 nyi ku-N1. Uba ufuna ubona izithuthuthu zamanyani ikasi riders ne-charity slip over pha embekweni ephal. Yayazi malanda epha kuziphaluka zalapha eCape Town. Ufika abantu bakhona bequmba xa kuthiwa abakho seKapa base-Western Cape. Kodwa nabo bayabona bakusemaphandleni pha. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Charity slip over iqala Friday nge-3 kaNovember uyotsho Sunday nge-5. Akho nto ingekhoyo ke pha imiculo, zii-bike rides, zikhona nee-food stalls for le genge ihleli nje ilambile. Ungakhempisha nokhempisha i-weekend yonke kwezantente ba uyafuna. But ayikhona akho umuntu wejani uzayokhempisha ngaba nezazmenqe futhi zimane zimrevisa ibike. Kwayi-games edlalwa pha futhi zisuspicious. On 3, 2, 1, go! Come, time. Come on, Lerato. Bend over for him. Lerato, come on. Ungadibani no-vice president we-club sefuna ufetha umuntu wakho manyani ngokwezantente. But ke wethu guys kusemhlabeni apha yazi umuntu makabe le nto afuna uba yiyo as long as yena happy ngesiqu sakhe.